Вырсарникун Шупашкарта супӑнь хӑмписен уявӗ Dream Flash иртрӗ. Пин-пин ҫын хула урамӗсене тухрӗ. Ҫурхи кунсем ҫитнипе савӑнчӗ. Анчах кӗтмен ҫӗртен пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Ӗмӗтсене туянаймӑн. Ҫак шухӑша тӗпе хурса пӗтӗм тӗнчери Dream Flash пуҫару иртрӗ. Супӑнь хӑмписем ӗмӗтсем пекех нумай пурӑнаймаҫҫӗ. Ҫапах та ҫынна ырӑ кӑмӑлпа савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пуху пӗрремӗш хут Мускавра 2006-мӗш ҫулта иртнӗ. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ пулнипе ӑна Раҫҫейӗн тата Европӑн ытти хулинче те ирттерме тытӑннӑ. Шупашкарта хаваслӑ ҫак уява улттӑмӗш ҫул ирттерчӗҫ. Чапаев скверне чакӑр тӗслӗ тумтир тӑхӑннӑ ҫамрӑксем пухӑнчӗҫ те пысӑк колоннӑпа Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ патнелле утрӗҫ. Уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫӗнӗ юлташсене тупасси, киввисене тӗл пуласси. Ҫавӑн пекех тепӗр хут пӗр кунлӑха та пулин ачалӑха таврӑнма пулать. Ҫапах та уявра кӑмӑла хуҫакан япаласем те пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫирӗме яхӑн ҫамрӑка тытса чарнӑ. Ҫамрӑксенчен пӗри кӗрен тӗслӗ сунчӑкпа пулнӑ, теприсем вара килӗшӳсӗр тумтир тӑхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Егорова, Расиль Мухаметов.